Aji bi public khan ke ekbar welcome kuri ase. Apni khan ke emotionally, apni khan ke eneka moi thoka baji kuribole aha nohoi. Hoile bi important message apni khan ke etu share kuribole aha laga ase. Especially etu Dimapur to Mon aru etu bus service moi para apni khan ke di dibo, provide kuri dibo kola opor te. Jua kali apni khan ke etu moi gari naha hoise koina, cancel hoise koina, apni khan ke refund kuri dibo koina moi apni khan ke etu koise. Etu la opor te olop sharing dibo. Biya na pabi, apni khan bhal understand kuribole try kuribi. Moi bi kosis kurise moi la level te. Hoile bi etia la at present problem tu ki ase koise koile tu, moi first te manu khan ke poisa advance di dia khan tu adha rasta te moikhan la agreement khotom nohoi na polai jaise. Jai jaise, moikhan ke chari dise, thokai dise. Etu laga tu moi ki ase, moi la level te koi ase, aru moi la level te kobole ase. Hoile bi, at present, etia la situation tu, ticket napai koina dukh pai thaka khan ke ticket provide kuri dibo koa para tu sob khushi para accept kurise, aru moikhan bi ena kosis kurise. To first te moi bhabna kura tu 50 aru 100 nisna tu ticket napa khan tu thakibo niki koina bhabna kura ase de. Hoile bi, moikhan Konyak manu khan, Mon district manu khan tu 500, 600 manu olai jaise. Kun ke bi nachare, moikhan bi ticket pa nai. Etu bi sob students aru bahar te thaka manu khan he ase. Charibo napara. To kina kuribo na koina, moi to 50 or 100, ekta duita bus arrange, moi la capacity koa ase de. Ekta duita bus arrange kuribo ni bhabna kura, iman bishi hoi jaise. Kun ke bi charibo napare. Nijor manu khan he. Etu para eku nohoi, para tak bisaribo koina gari bisari na arrange kuri na agreement kurisile. Hoile bi berai jaise, na bera bi nohoi, etia 50% manu Mon ke bi pongjai dise. Etia Mon ke pongja khan to, tai khan etia to ekjon para bi thanks bi kobo mon te himmat nai de. Hoile bi pongjai dise. Etu tai khan khushi ase, moi bi khushi ase. Aru etia laga problem, refund laga to apni khan ke ekta request kuribo mon to. Etia bi 50 jaise koile to 50% etia bi 300, 200, 300 manu to still ase. To etu khan karne sob ke refund kuribole ase moi. Etu karne jua kali 6 para shuru kurina phone te kotha koi kena jua rati huma nai moi. Aru aji 4 para shuru hoi kena phone te kotha koa to etia moi flight mode te rakhi kena apni khan ke kotha koi ase. 1 second bi moi phone charibole laga moi chance napai. Sob manu ke moi kotha koa nai koile biya pabo na. Sob manu la kotha pick, sob manu la phone pick nakuri thakibo, sob busy busy thakibo, sob manu ke kotha koa para. Eneka hoina etia tak apni khan ke ekta request message dibo karne etu video bana laga ase. Moi refund kuri ase, hoile bi etu apni khan moi ke olop time dibi, ek din dui din to moi ke time dibi, sob laga moi refund kuri dibo. Apni khan hoi, poisa nathake na sob manu problem thakibo, hoile bi ghor manu khan hoile bi, sadi khan hoile bi, kina kina adjust kurina, first ke apni khan etu ticket khan to adjust kurina, ekbar jai kena aru moi to refund kuribole ase koina, moi ke olop time dibi koina, apni khan ke request kuribole la video bana laga ase. Kile, etia koa nisna, moikhan la advance payment loi kena to etu complete kura nai, poisa moikhan la adha to tate bi jaise, sida sidi kotha. Etu piche te kiman jun gari jai ase, moikhan para adjust kurina, etu apni khan la poisa, etu para adjust kurina gari tu berai ase. Hoile bi diktar pa tu ki ase koile tu, gari napai. Aru gari bisaribo lage koa para. Moikhan double double gari bisari bisari kena, ajikali gari la dam tu apni khan bi ekbar hudi sabi. Ekbar hudi sabi, eneka hoise koile apni khan bi janibo. Eneka koina ticket para bi above above poisa eneka mange. Kina kina adjust kurina moikhan gari 3-4 days tu moikhan pothabole kosis kurina ena thakise. Hoile bi etu khan bi continue kuribo para nai. Etu khan la bi aru poisa laga to bishi problem hoi ase. Aji bi manu khan ke moi bishi jun refund kurise. To etia koi thaka nisna apni khan la poisa moi jama kura laga to advance poisa bi di dise. Etu piche te gari bi arrange kurise aru refund bi kurise. To even moi laga poisa laga problem bi ase. Aru etu karne moi aji apni khan ke request kuribo mon to, at least moi la ghor manu khan, moi la sati khan ke bi moi poisa bhik mangibole olop chance dina, moi ke iman adjust kuri dibi na koina, apni khan para moi ke olop time dise koile moi tahan ke call kurina etu adjustment hoina kuribole ase. Moi 1 second bi phone ke kotha nakoina moi nathake. 1 second bi moi rest nai, kotha koi ase. Aji moi 3 baji nisna ke moi 30 minutes mobile charge kuribole imane charise de. Sob manu para call, ajikali to call record bi check kuribo pare. Khali 3 baji something ke 30 minutes something moi phone charge kurina etia ami kotha koa nai. Aji din la kotha koi ase. Aru etia bi moi flight mode dabai na apni khan ke etu kotha tu koi ase. Etia koa nisna jua kali bi moi charta Innova pothaise, upai nathaka para. Moi parise la kotha nohoi de. Upai nathaka para charta Konyak manu khan ke charta Innova ke moi jagale Mon pothaise. Ekta gari laga cost kiman ase? 17,000, 18,000 eneka ase. Aru ekta Innova ke panch jon hi bohibo pare. Ki jane, Naga leader khan, Naga manu khan pra iman tak bi pothaise na potha nai moi kobo napare. Hoile bi etia Innova ke moi passenger bi pothaise. Apni khan ke moi sob kobole lage, upai nai. Manu khan nisina nichu la comfort zone ke thaki kena, nichu ase na nai koina lokai thaka manu nohoi. Moi ki ase apni khan ke etu koi dia ase. Etu karne poisa bi moi double double expend kuri di na. Etia bi apni khan ke refund kura la bi manu khan laga mangi mangi na aro bi moi ena refund kuri ase, apni khan ke repay kuri ase. Etu karne within aji rati or kali moi sob laga refund kuri dibo. Apni khan ke ekdam sorry, apni khan ke support kuribo, apni khan ke modot kuribo koina utha laga ase. Hoile bi moi failure hoise. Hoile bi etia moi mon huru hoise nohoi, hoi. Aji failure hoise, kali bi moi pabo, ekbar to moi bi success hobo. Apni khan ke moi modot kuribo. Kiman apni khan biya paile bi apni khan ke khushi kurina rakhibole la moi la mon te ase. Etu karne aji bi apni khan ke request kura laga to moi ke olop time dibi, ek din, bishi bishi 2 din eneka time dibi, apni khan ke moi refund to kuri dibo koi kena moi ke phone ke ekjon manu pra 30, 40 times phone kuri kena eneka kotha koa time te alak khan la phone aha bi uthabo napare. Apni khan tu ekjon laga hi problem ase niki bhabna kuri bole bi sob manu pra phone kura pra 1 second, 1 second, 1 second koa ase de, etu bi moi rest kuribo napare. Paikhana latrine kuribo bi napare na, moi eneka dukh pai ase. Etu karne request kuri ase, moi la subscriber khan ja, moi la family khan ase, etia tak moi ke join hoina, moi ke biswas kurina thaka khan ase, moi apni khan la biswas ke tu moi tu pani tu naphelabo, apni khan ke pura refund kuri dibo de koina apni khan ke request kura la video banai dia ase. Etia najana manu khan bishi thakibo, etu karne biya kotha hoile bi share kuri olai, bhal hoile bi share kuri olai, moikhan ekta family ase, etu karne etu share kuri dia ase.